Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, re·anggipa kanta 24-ni ning·on Israel aro Hamas uaro massive development ong·aniko nikangaha. Da·ode USA Israelna support-o Israelona 2000 US-ni military-rangko ba army-rangko watatna am·engaha. Mane US Israelna openly support ka·na ready ong·aha. Da·o basakon watatgen ukode ma·sija, clear maming dongja, indiba da·o US-ni report on·ani gitade US-o Israelona watatna gita dake da·o bisongni army-rangko preparation ka·engaha. Iano na·song article-koba nibo. Da·o USA bisongni troops-rangko ba army-rangko watatna skang Biden an·tang Israelko visit ka·na gita dake da·asal re·baenga. Unofficially report-rangko man·ani gitade uan Biden ia war ong·aniko man·a dipatde tom·tomatna gita dake discussion-rang ka·anggen ineming knaenga. Una agre Biden ian Israelona re·baon Israel mangmangkosan visit ka·e re·angaijawa, bia Jordanonaba re·anggen aro Jordanon main meeting ong·gen, uchi Israeloni PM sokanggen. Uni ja·mano daptai Jordanni king-ba sokanggen aro uchi Egyptonikoba, Egyptni PM-koba okamatenga aro Palestinoni PM-koba okamatenga aro uni ja·man ia war ong·gipani solution-ko haita bikotna gita dakerang bisong discussion-rangkon ka·genkon. Da·o ia meeting-o peace-ko ra·bana gita dake solution man·gen ma man·jawa ukode ja·manosa an·ching report-rangko man·angainajok. Indiba US da·o Gaza-o donggipa civilians-rangni neng·nikarangniko nike Israelko aganaha je na·song Hamas mingsa dusmon, Hamas mingsa na·song bobil dakenga. Bisongkosa na·song bon·atna am·enga, indiba civilians-rangkode na·song maina indakpile suffer ka·atna nanga ingipao humanitarian corridor-kode na·song watna nanga ba tarie on·na nanga ingipao USA pressure on·engaha. Manede uchi Egyptoniba bang·e humanitarian cha·ani ringani aids-rangko watatna am·e dongengachim Gazaona, indiba gate-ko ban ka·e donengajokona, da·ode uni a·selo sokangna gita dake man·jaenga. Aro uchi Israel-de completely chu·gimik bosturangkon chiba ong·bo, cha·ani ringaniba ong·bo, petrol, diesel-ba ong·bo, electrical-ba ong·bo, gimikkon bisongde block ka·ate donengaha. Da·o current-kon sokatja ong·ode hospital-rangoba mai dake main-de current-chisa kam ong·enga, electric-chisa, aro generator start ka·na gita dake ra uan to dongja ong·ode mai dake generator-chiba choligen. Aro main-de uan cha·ani aro ringani jerangkon block ka·e donenga totally. Indiba da·o US-ni pressure on·ani ja·man da·o Israelara chirangkode adita percent watna gita dake a·bachengatengaha aro adita corridor-rangko bisong watna gita dake a·bachengatengaha. Aro mingsa katta na·songna aganatna, da·o Egyptona re·angnagipa gate-ko Israelsa mai dake block ka·jok. Iade Israelni dongja, Egyptnisa nina ong·ode nibo. Skango ia area-koba Israelrangan capture ka·e ramanahachim. Uni ja·mano dabatai Israelranga dabatai Egyptrangnan on·atade on·ataha, walpilataha. Indiba walpilatgenchimoba ge·sa agreement sign ka·aha je iano jegitaba gate donga uchina napangna re·bana crossing gate, da·ode iarangko chingni permission gride na·song maming saloba an·tang skatang open ka·na, block ka·na man·jawa ingipa agreement donga. Da·ode uni a·selo da·o Egyptni a·a ong·genchimoba Israelni order-osa cholienga. Da·ode uni a·selosa da·o Israel uchiba bisongni a·a ong·jagenchimoba ia Egyptona cross ka·angnagipa border ia gate-koba block ka·ate donenga. Uni ja·mano ian Biden visit ka·e re·anga ja·man mai ong·gen nina ong·ode haita ground level-o ground attack-rang ka·na a·bachengatani chance gnang. Mainanoba nibo two state solution-rangkode bikotna man·jawa ineming nikatenga. Mainanoba uchi Israelba Hamas dolrangko watjawasan watjawa ine aganenga. Aro uchi Hamas dolrangba kenan am·jaenga, ra·biasa ra·bienga. Da·ode uni a·selo ge·gni country-rangni gisepo solution-de ong·chongmotjawa, maming peace-rangko ra·banade man·chongmotjawa ineming nikatenga. War ong·na nanga ong·ode Israelrangna support ka·na, Israelko guide ka·na ingipao US-oniba da·o sak 2000 army-rangko da·o prepare ka·eming da·o Israelona watatgen. Again, basako watatgen ukode ma·sija. Aro ia sak 2000 USA Israelona watatenga inon, ian sak 2000 US-ni army-rang re·bae direct Gaza-o enter ka·eming Hamas dolrangming dakgrikgen dake ong·ja. Ian Israeli army-rangna support ka·na gita dakesan. Israeli army-rang dakgrikgen, uni ja·mano jegitaba sa·dikanirangko jokomrang man·enga, injure ong·enga, mata buarang man·enga. Da·ode ua indake dakgiparangko proper mai dake treat ka·on gong·rake namgen, recover mai dake ka·gen. Ua indake dakgiparangko nirokna mainanoba sak 2000-oni ada adirangde uan doctor dakgipa, army doctor dakgiparangsa re·baenga. Uni ja·mano uan ada adirang uan guide ka·na gita dake advisor-rang re·baskaenga. Indiba dabatai iano mingsa katta donga, da·o Israel Gazako baditaba changrang attack ka·engaha, capture ka·engaha inerang knaenga. Da·o inditarang attack ka·engjok inena ong·ode maina da·o USA-ra da·o Gazako capture ka·na gita dake, advice ka·na gita dake nanggnok? Israel army-rangon bisongon idea dongenggen, bisongon strategy dongenggen inena ong·ode nibo. Jegitaba skangrango Israelrang attack ka·ahachim Gazao, uarang bang·bata chamon nikaha air strike mamingrang bisong kosakonisa galaia. Fighter-o re·anggnok, fighter-osa uan bomb-ko ra·angeming, uan missile galataignokjok, bomb galatainajok, uni ja·manode uan damage ong·gnok, destroy ong·gnok dakerangsan bisong attack ka·a skangoba aro da·oba indadakesan attack ka·kuenga. Indiba da·ode Israelrangara ground attack ka·nasa amengajokna Hamas dolrangko bon·atna inesa. Da·ode uni a·selo saksa proper leader, guide ka·nagipa aro experiences donggiparang dongna gita dake nanggen, ia ground attack ka·genchimode. Mai dake attack ka·o namgen, mai dake damage ka·o namgen, ba mai dakgipa strategy, mai dakgipa plan-rangko jakkalo namgen, proper indadake guide ka·nagipa dongna nangchongmotgen. Mainanoba da·oni Hamasko niata ong·ode, skangni Hamas dol ong·jahajok. Namen bilakjok bisongba wa·sajok bilongen aro Hamas an·tang report on·enga jokona da·o bilsisa, bilsisa ada, bilsignirang preparation, dereke bisongni ka·a ja·manosa bisong Israelo attack ka·a ineming. Da·ode uni a·selo mai dakgipa strategy, mai dakgipa plan, mai dakgipa trap-rangkon bisongara uchi badiaon mai dakgipa mine-rangko bisong uchi dape donenga, uko urangkode ma·sijawa. Aro da·ode Hamas dolrangara underground-osa tunnel kite, tunnel tarierang dongenga jokona. Da·ode indake dakgipa strategy-rangko Hamas dolrang jakkalon counter ka·na gita dakera mai dakgipa plan-rangko ka·skana nanggen, uko guide ka·na gita dake US-oni re·bagen. Indiba, jen somoio Hamas dolrangko sing·aha, je da·ode US-oniba Israelna support ka·na amengaha, da·o na·songara maiko agangen, mai kenjawama inena ong·on, Hamas dolrang confidently aganengachim Israelba re·bachina aro US-ba re·bachina. Chingade kenchongmotja. Does not scare. Chingade always ready ingipakosa bisongde confidently da·oba aganenga. Mane an·ching technically niata ong·ode Israel aro Hamas war da·ororo bon·jawa, namen dal·a scale-o aro war ong·anggenkon ineming nikatenga. Da·o jegita manderangko sianiko nikengahaba, da·o jegita building nokrangko destroy ong·aniko nikangaha. Mijalon na·songna anga baita building-rang destroy ong·angaha, urangni list-ko mesokatachim da·ode double ong·angkugen ineming nikatenga. Jegita siani number-rangko nikangachim an·ching una bate double aro bate siangkugen aro jegita disaster ong·angaha aro iana bate double disaster ong·angkugen. Aro nibo ia war-o Israel amnaba gnang. Ama ong·oba nibo, Israelba ramramarede amjawa. Botne jime bang·e bisongni army-rangba, bisongni civilians-rangba haita sigen ineming nikatenga. Da·ode indita noksanrangko, indita disaster-rang ong·a ja·manosa Israelba amoba amgen. Da·ode uni a·selon Israel ma·sisoengaha je indita disaster-rang ong·na kragen ba inditarang sigen ba bon·gen ingiparangko ma·sisoen, first-on bisong 30 billions bisongni forex reserve-ni tangkakoba palaha, sold out ka·aha, aro uni ja·mano da·o emergency US-onikoba 10 billions dollar-rang emergency funding chingna nanggen ineming am·ataha. Da·o US-ko niatskana ba, indide US-ode tangka namen bang·akonde inena ong·ode nibo indinaride US-ko powerful-gipa, a·gilsakni number one powerful-gipa country ine aganja. Unan aganenga biko number one ineming jen somoio mai USA uchi Ukraine-naba, Ukraine Russia war-o funding ka·e donenga. Tangka paisa US-an chalaenga. Da·o uchi, da·o Hamas Israel dakgriko, da·o Israelrangba chingnaba nanggen ineming am·atna a·bachengataha. Indide mai US-ara ge·gni country-rangna funding ka·na man·genma ine sing·on, Joe Biden-an aganaha man·aigen inerang. Aro Joe Biden-san ong·aigija uan bisongni Federal Reserve Bank-o jekai an·chingni RBI-ba, da·ode RBI-ko nirokgipa gita dake apsan daken bisongni Federal Reserve-ko nirokgipa bian aganaha USA ge·gni country-rangnan aramse ba easily funding ka·na man·aigen inerang aganaha. Wow. Da·o man·a ong·ode mamung ja, indiba ja·mano US ba basakobade war-kode a·bachengatgnok support ka·gen ine aganeming. Indiba ja·manode watchange jatchion watgaleba katanirang donga. Da·ode indakesan dakna nangja. Indiba iano mingsa point. Da·o Israel Hamas war-o USA-ra maina involve ong·na am·enga directly inena ong·ode nibo US-ni report on·ani gitade US-ara aganenga US involve ong·anide ian joint war ong·jachina gita dake chinga involve ong·na am·enga ine bisongara aganenga. Mainanoba skangni chasongo, jekai re·anggipa 1948, 1949-rango. Uno mitingoba Arab country-rang, totally ge·bonga Arab country-rang melieming Israel-ko attack ka·achim. Da·ode ua andake ong·na keneming, USA-ra andake ong·na kenchakeming da·o Israel-na support ka·enga ineming aganenga. Mainan joint war ong·jawa, mai gipin country-rangra indide USA re·baengjok ineming nie dongainajok ne nang·ode US-ni aganani gitade US saksa ba ge·sa a·gilsak gimikni powerful batgipa country ong·a. Una agre US-ni history gnang je country ba bisong ra·benga ua country-kode bisong jekai Hiroshima, Nagasaki-ko jekai destroy ka·galachim. Ua indake dakarang history dongamo, dal·a dal·a war-rangko dakgrikani history-rang donga. Da·ode indake dakatgenkon inenggiparangko nike ba chanchiming USA involve ong·engjok ne, da·ode Israel-rangna support ka·engjok, dongaiboha, an·chingde re·angjawaha ine kengenkon ba kengen ine agane bisongara, ba andake chanchie USA-ra involve ong·enga. Indiba angni an·tangni opinion-ko angko an·tangko aganata ong·ode angade mamingkoba aganatna skujawa, somoi sal donga, da·ode somoi sal sokjokon nikangaigen. Mainanoba da·ode nibo USA ong·oba kenjawa ine Hamas-rangba aganenga, una agre Iran aro bang·a country-rang support ka·enga. Da·ode Islamic country gimik melisrangeming, US support ka·oba dakgrikaigen ine inaniba chance gnang. Da·ode uni a·selo somoi sal sokjokosa nikangaignok. But indiba possibility-de bilongen bang·a da·o US involve ong·jokode gipin country-rang on·tisangoba keneming side ka·aignok inerang. Andakeming ripengrang, maiba majorly development-rang ong·genchimode anga da·obatai updated video tariataigen na·songna. Andakeming da·alni video-de ian bonaijok, comment ka·e comment-o aganatbo na·song video-ko name nikama nikjaengama. Aro ia war-ni news-rangko ra·bagenma ra·bajawama angade chanchiengachim gipin news-rangkoba on·tisa cover ka·gnok ineming. Na·song ukoba comment-o comment ka·e aganatbo, andakeming da·alni video-de ian bonaijok, na·songni suenggipa sakantikon bilongen miteljok.